Hello. Hello. Nyob zoo npawg Tub. Nyob zoo npawg Xais. Ib ntus no ua dab tsi lawm xwb? Noj qab nyob zoo thiab pom. Noj qab nyob zoo thiab yog. Tseem tab tom npaj yuav mus hauj lwm no thiab xwb a. Kuv xav ua passport no, koj nyob rau nram Vias Koj, koj puas muaj leej twg muaj chaw ua passport? Ua passport los? Es koj xav ua sai no los yog ua thaum twg mas? Kuv kuj muaj ib tug phooj ywg ua thiab mas. Yog hais tias koj ho xav ua no los kuv mam li ho nug rau koj los lauj. Kuv xav tuaj ua ib daim passport rau kuv thiab no. Ua ntawd mas tej zaum yuav yog li tag kis tej ntawd yom, kuv mam li teb koj yom. Ces muaj tsi los kuv mam rov qab hu rau koj seb nug tau li cas no kuv mam rov qab hu los rau koj los tau. Ok, ua li ntawd mas yog li na. Li ntawd. Ua tsaug. Cas ntev luaj mam tuaj saib kuv. Npawg, ces muaj hauj lwm ntau yam thiab thiaj li tsis tau tuaj saib koj lawm. Ua cas lawv tuaj saib kuv xwb los yog muaj hauj lwm dab tsi? Tuaj saib koj thiab ho muaj me ntsis hauj lwm xav tuaj nrog koj sib tham me ntsis no na. Muaj dab tsi hais tau mas. Yav tag los kuj hnov tias koj ua passport thiab no, ua li nyob rau lub sij hawm no koj puas ua lawm? Kuv kuj tseem ua thiab. Koj tseem ua thiab? Ua cas muaj phooj ywg kwv tij ua los yog ua cas? Kuv muaj ib tug npawg xav ua no. Yog puas yog phooj ywg zoo los yog cas? Yog phooj ywg zoo thiab tiag. Es yog li ntawd nej tus nqi ho yog li cas? Uas yog peb ua rau cov neeg sab nraud tsis yog kwv tij los phooj ywg sib paub mas xya xees no. Xya xees no yog? Ntshe kim zog os, nqis me ntsis puas tau? Es yog ntawd yog koj yog phooj ywg zoo? Yog ntawd yog kuv yog phooj ywg zoo thiab tiag. Tau mas, yog koj yog phooj ywg zoo thiab no ces ua rau xees. Ua li no yom, phooj ywg sib paub thiab ces koj los txhob xav cas thiab, muab 550 rau koj es koj ho pab yom. Ua li, koj twb kuv los yog phooj ywg lawm, neb los phooj ywg zoo thiab ces tau 550, tsis yeej tsis tau dab tsi li thiab sib pab. Ua li ntawd sib pab. Has txog kuv zoo ces peb sib pab. Ua li ntawd mas ces yog li ntawd kuv hu rau yawg tham tso li cas no kuv mam li rov qab qhia rau koj yom. Tau mas, koj hu seb yawg ho puas ua li cas, yog ua li cas no los ces kuv paub mas. Ua ntawd kuv hu rau yawg tso yog ntawd na. Ua li ntawd. Leej twg hu thiab ne? Npawg Tub sav. Alo. Nyob zoo npawg Xais los? Yog mas. Ua cas npawg, nag hmo wb sib tham li ntawd koj mus ntsib lawv, lawv hais li cas xwb? Kuv twb mus nug tau uas no passport rau koj yog. Tus nqi yog pes tsawg mas? Lawv yuav xya xees no. Xya xees niam ntag. Xya xees ces has lawv tus sab nraud los twb yog xya xees thiab, koj kuj nrhiav lwm tus seb puas muaj lawm. Kim kawg tiag, no yeej yog kuv ib tug phooj ywg nws ua los thiab ces nws kuj tias qhov ntawd ces yog sib pab thiab xwb no. Ces koj xav li cas no ua mas? Ok, ua li ntawd mas. Yog li ntawd ces tag kis sawv ntxov ntawd kuv tuaj tso, koj coj kuv mus ntsib yawg seb ua li cas na. Ces ua li ntawd mas yom, ua tag kis koj npaj tuaj na, koj npaj tuaj tso, kuv coj koj wb mus ntsib yawg, yawg coj koj mus ua yom. Ua li ntawd. Ok, sib ntsib dua yog li na. Li cas xwb, yog puas ua? Ua na. Tau los ua li ntawd. Ces tag kis yuav tuaj los yog hnub twg yuav tuaj? Tag kis yuav tuaj, tej zaum ua sij hawm yog li thaum 9 moos ntawd na. Koj hu kuv xwb mas tag kis na. Ua li ntawd, tag kis muaj li cas no kuv mam li hu rau koj yom, yog tuaj txog thaum twg no kuv mam li hu rau koj dua yom. Yog uas wb sib tham li ntawd yom, tab sis uas nyob rau tag kis yog tias kuv coj yawg tuaj txog no ces koj hais rau yawg tias 7 xees no. Es koj twb tias yog phooj ywg ntawd yog koj yog phooj ywg zoo ne, es kuv twb txo tus nqi los nqi tshaj plaws, kuv yeej tsis muaj kam lais dab tsi lawm es koj tseem ho pais hais li koj rau yawg thiab. Ua, phooj ywg kuj yog phooj ywg, tab sis thaum khwv nyiaj kuj yog khwv nyiaj thiab, yuav tsum ua li no yus thiaj li tau me me. Ces koj yuav ua li no cas koj ho tsis ua rau tus mab tus suav? Phooj ywg thiab phooj ywg, koj twb tias yog ntawd yog koj yog phooj ywg zoo ne, cas koj tseem ho ua li no rau yawg? Kuv twb muab tus nqi uas yeej tsis tau kam lais li rau koj lawm, koj tsis txhob ua li no rau yawg. Os, txhob hais li koj phooj ywg, yog hais tias kuv tau los kuv mam li pais me ntsis rau koj thiab. Koj cev nyiaj zoo no kuv tsis yuav phooj ywg. Koj yog ib tug phooj ywg noj xwb, kuv xav tias koj tsis yog ib tug phooj ywg pab phooj ywg tiag tiag. Kuv qhia rau koj, phooj ywg tiag tsis zoo li no, tsis yog kuv tsis xav nrog koj ua phooj ywg, tiam sis kuv ntshai tsam muaj ib hnub twg kuv raug dag ib yam li koj yog phooj ywg no. Kuv xav tias koj tsum tau lawm txoj kev no, nws nyiaj me me xwb, kev phooj ywg tu, tiam sis yus tsis vam meej. Li ntawd kuv tsis ua koj txoj hauj lwm no. Yus yog tus yuav cia siab, phooj ywg yog tus yuav pab yus. Txoj kev phooj ywg yuav tsis muaj hnub yuav tuag mus. Kuv xav tsis txog tias txoj kev phooj ywg, tus yus cia siab nws ho ntxeev siab, tus uas yus hlub kiag los nws haj tseem ua tau. Twb tias yog